Nai minute wa te nei le tu lai lima o sila mai mo lo tātou te do. Ia tātou ei foi le rea fefe le solua. Ia i le whasausaunga Samoa le solusu multasi le rei o le masino yuni. Po kalapa le rei o le Suluaulama. Ia e ofalo fatu mwhawhelo yatu oele na. Ia walo mai lau mai monga. Le ngātai Samoa rei whapefo ia tu mao ia maso se tafa lava o le langi mau le tautua whaawau le whakasa TV. Malo atu leo sunga le whau se mau. Ia tau mai malo lava leo sai. Ia malo fo le pale le riasu. Ia, malo uri whata toa. Tō whata pole. Ia umatiu te sawhenga i whaneasa. Wha malo fo le malo si tātou atunu. Ia, po whela wani mea lo e mawhukamaya. Ia, wha malo atu tātou por kalame. Ele nei tū rao le Afiafi. Ia ele ngata ia ila tau sa ngā ruru e whapefo i lau tāpua. Ia me se lau fo ina i o tātou matua tausi i to tono mau te malawa. Mai lava i maunga tele pa i o lau whai ngā ruenga, tai wha le malo, tai wha le nuu, tai wha le tu malo, ia mate o wholo fatu. Ai sili lava, oe lea ua e anga mai. A wā o lau whaavanoina o lau teimi, mai le tu lai lima se o atu le tu lai fitu. Ia o lau manatu lava ina ia tātou lau lua fsilawhai i lunga o peaunga nganule. Ea, Samoa nei mātu doi mau, ia mate o wholo fatu i le nei a Afiafi. Mā lo le ngā lurue, mā lo le tautua, mā lo le whatotoa, mā lo whai o le whaiva, mā lo le tā. E tele lava upo e whai le Afiafi le nei, ia le vi inga lo tātou utua, e le whai titia, i na ua momoli mailo tau so i fua, ia le whao mauso maola. Au ona matau tuai, ia wale mawalunga o lo tātou te do. Awa na whailunga lo penga ta whailangi mo lo whaanga, ia maisa o whaamurianga o lo tātou pō, i lau mai moa, ia ma tātou paanga masani o le tātou polkalame. Au le so, ia, o le sa tau awhia i le parlemeni. Le na whanausi le a whaleiva, ia ma whatau toi nai ia le whionga le i whaipule, o le tu malo nganga i whamaunga nu mena lua, ia le to whawhuksala, e vea masuima malo le parlemene o le malo tuto. Tasi mao le wa mata ia, sao noanga fo i le tala whatau o tua tupe. O le whono la lea e tele ina, sao no i suis whono i mana ongo i tu malo. No winga e, taimile nei e tala mai lava mea mo mia. Ia wale, pale mia malana ka peleta, ia e maise o mtanga ruenga ale malo mo le whasosoina. Ia, anea ia tau mwanga le whono le esu. Ia nto mua lava i le whatau ino le a. O le whionga le ale li whaipule, ia o le tu ngaloa nganga i monga, ia. A malo whawhitai. Ia, wharangolo fo i saunanga niso sui o le. Ka peneta i whapewoi le Parliament Samoa, ia. E le whono sauno tau pala. Ia o le whaalau i loa ina lava. Ia o mana ongo i tu malo. Ia, ai ngona ile nga fia o no o fa leo ino leo fa to ai lo i lo wa tu la i tu la no le sui la va ia tu la va fa ai lo ia ma fa leo vo ia mana onga lo na ia tu malo anga i ia fa tau talo le ia wa fo fongo talo tu pele le fongo minsta minsta tu pe ia va pe vo fa nga malo ia o lo fa nga i pe ta to fongo tamo tai pa mia ia malanga le pia lu se meu Afrika le wo ile. Ia. O le whainga malanga le rā o le fofua e totali umai le ves fau. E wha malo atu e le ngata i le whono uso le turu, le Tapuaiga Samoa. Ia whapefo i le soifua ngā rurue o tā ngā ruenga se le malo, o whalaptonga tū maoti, i o le au whai pisidisi, i o le au whai whaloloa, se i o lava i le au whai whale ainga, taulo le whai whale ainga, o mana tua le whale ainga le EFO on to cope. Fa mai ina i talani o le pamu fo ile anto le foi lo topa. La fo ile malai fo ile malis. E te oso tulu mosios. Na to te le fa tau mori. E turn to the right. Here. Aluloanga e mo mua la tau ye. Ele yo ile pam. Fa talo fa twai ile to fina frida ye fa pe fo ile anto lo nga luai. Fa tato punande sfulpo. La tautua. Ke o whamana tu vave hoi lea.
manu ne le tapena ku ko le fefi ai mai sal tele fa tai o taulang o vai e o te yo oi a oi vai ai ai e le o te mata o tuole le la fa el tele foi le amu ele yo ye a va ai mai e va malo to le unga lu o le fa talanga ia male tala le fiafi a fe ye o le taulang a fa yo le na wa mang tu le fiafi e sa ko nga ku le kuka ale ku pui magava eu le foi le valu le ma fau po la le me la fa eu ro pui manava le winga ye me eu ro pui manava o ye lo na ma fau nga pe fa ese me ai pele a fai la le na o tau ma fau po la le me la fai a fe ne lo ina le fle ingale o le efo anto ko e pola ese e ke le ngo na ma futa ba ya fida ba lo fai nga ruega ya ole a e tau sami ai ia e se kuka manongi ia wale afiafi kangola fa ofo le fai nga ruega tata le kuka le la tu le fai nga ruega ala ke ngofo fa ke le pisa ka e ale ongo ka e ale fiku e ke lo mingo ya piki fa le nga ya fo ya ala wo mana e fa so tayer fa le nga fa ya ne ni mato i pu me ai mole o lo temi o la fa pe atu lo le au fa nga lo nga fo ye atu nga o le me ari se ka ko me ai ari ya e fa pe mai lo a wala to te pole le la sa vali la ya mo se to se sui de fies se mau o masanya ka ko wi sar kala o kale la va fo ai ku kale ari sei sui sto singa to ina malo mo tua ai me se foi fia ai se tau singa video a fela ina felenga le mata o tua o ke lo ka o po sa sorge verso ka wa pen ka o pe tau sa va vai ai le o fa manato to mole si le fia le malo tato tu o man tua lo le si matai ku sal makai ngai i lungo le waf e fialu la oi il fai covo ile ya opo o le mela woko uma pas uma maka vale lei ma se ka vale foi le ngolo skoi o kamala la kulo marka vale muri anga la kuleva fa kulo koi o sa vale vo ile fa ku wa ma na fa ku koi pe koi me ilo ngali ma va ku e pa ka ka le ko o le palang ya wala ya la se me fa ya la ngale ko kur ka va solo muri mai lo ta va la palangi wa tuai ya le ya la se ta la palang ya la tu lo to ina man tu fia di o se fia ngo ya fa lo malanta la il palang palang la ne to fa pulato e va per tal te malo opos ya ora mal palang o le me tu e o ka va le ya op ele ai ma se cerco lo le pisa ele sa o por camalo ngalu lang fe vai tutto malo o ale fale ali wale lo pole ale kala le fa palang ya fa ku ka vale e o ke ya le palang il fa pe ko inga palangi o per fa ku ngol solvo ya tu lo marcava wala vuelo le palang lo no winga la yengo for koinga ya nga oso ai la lo le kama au ke kama so la lo mer palang e ke ngo foi o le sa mo le palang e winga la tala afina o ko lo cavale nga afa pe lai ave cavale lo mo ku anga mi millo ko ngal cavale ke lo mo ko awale EFO unco pito fa penale winga le flegale fa malo toine tatu pa anga le wa ma mai tatu por la de fiafi o feo e ma futo bayai ma lo le on sa ma lo le fa toto yo ke lo fo inga o fo ki yesu mo fu tatu mena no o ya mele tu mana tua ya tala fa to anga le e fa tu e fa mai no pala tanga le fa to ya wa ke ya yo e mo wa ile le lus futala tu no tanga ya tanga le fa no fo to no e maruru o langi penge rim sa
So ato tanga pen. Kala les ko al mukwa manga ya mukwa le skup. Ele tuare. Ai fa malo atu malo la malo sa. Malo fo ile ngal. Ya onai tala la fo ye. Tau fa atai o na waita. O mafona ita ona o le sa o le sa kamanga ki do finga luenga. Au pe wekinga inga to tasiai. Ya o mafofo ina ita ya ona ua. O mafofo watu le tele le mau fa la velafi. Tele le bau mea o fetu le ni mai le taimi. Ya mafofo ina ita. Ya o fa ya tu lau fa so o le la. Le la. A o le atala. O le vai la usili le maua yo manatu. Nofo le lano mai mafofau. Talo ile li. Talo. Yo. Wa le sui mea le nei tele stanga to sa wa o lan tamani masini la ola lan sha. Sa wa na ya lu. Iyo. Ya la wa nei fa na lu fa pena tanga. Ono live ilan fa so na o ya la va ilan tu pele tu no. Ele ngata le fa so. Ala ya lo fa mai lo ki. Be oson. Ye wa kong ki pia ya le li. O ke lo fa ye la o ke le ki. Ya ai ole tulanga le na na ya tato lo fa anga. Ale malo tato tu o lunga lo penga te failangi. Ilan to o le ua mai mo mai le tautua le whakasa TV. Ya mate ofolo fat fo ile Afiafi. Fea lava le vaenga o le tato la lolangi. Ia ma le tato tu o. Ia o le nai te o mai ai. Ia ma e tau fiofi mai. Awa pera fasamonga. Tau fiofi. Fea lava le tu lolangi. Nai te tau fi umai mai ai. Mai tapo io mato feiva. Ia ma le alo tau le tu o. Fa malo atu. Ya, le lenga leota, tu malunga tatu lo fanga, malo lava le tautua tu ya tu lua, God bless. Mata batatu au kilani. Malo ha tai leng. Tu nai matia o mi kai le te vanga, ma futa tu ngaluanga I wa lua. Lo fatu sio tu lua, ruta mi kai le te vanga ma sia ma fa nau sina monga lo fatu lo sa se lua mahalo. O hawa ile ma futa mai ya. Ya. Konga tayupu, fa malo le pale, malo le tautua, te pola fa befo ile fa fiau. Malo le tau atai lua fionga o mata batatu I nei whanga tongo Amerika Samoa. Alo fatu bo lua manuia lava le polo kalame. Malo tonga, maftai foi pango le mafta mai. Wala tua sufone. Io. Asa malo longe le sakama? Malia niko, e foi si menona au, ia, ma le lo whanga le mori mai. Sane rivi mata se malo tapu, na ori io. Ia, svai fiau. Isaia leala. Isaia leala. Ia salau pasenel nai lana palota le matau. Ke long ka ko fi o levan ka malo palo. Olo to lima sa no sia va, malo ta palo e malo foi. Ai pa yo natana malo lo soi foi sunga, malo la lu le ya so viele li, alo fanga ma ya fa so to lo ma ainga. Malo fa so. Alo fatu. Ya, ala foi a pati ma lava ia ai sai ala. Ya, alo fa tai. Alo ma mai. Tunga musu au manu malo se foi le to fata pola mo so atau ya malo foi ni nangema hava opine malo tapu se vai pelestoy na vai sa maria po kalame hasta ya vao lo fatu mo oi tunga tayupu ya au ya se malo ta pola malo mai la vale tama mai le moto tele au le lei mai tapu ma lo na so atau faftai tai le mai mo mai Johnny Tauti, le foi after mai, ya le fiona ja kone a vitao to lima, ya after mai ne Afiafi fa talo fatu, te poala ma le sunga le fiau, a malo lo fai vo ne aso, o le fa ngala vo le aso marolo, le po kalama, ya sa ola le aso marolo ya Missionary Samoa. Vai maunga le lua malo lo sunga mo por kalama ne Afiafi. E se numero le telefoni le fale ainga pe ona ta ua, ya po fetonu fa mole lava. Ya. Tama mai le motele. Alo lava tautua, alo fatu mai au kilani sila. Io to longa vai monga nai le. Ile vana e fa sanga le mo malai ta alo vena lo tupa. Ia, Marisi. Marisi. Pe Melika Marina, lo fatu from Melbourne, malo lava de Tute, ne yasu ya lo sunga fa tai pe Melika, alo vol mafta mai. E penesa en fau Jacopo malo tapu, malo foi la usatau ia mai Amerika Samoa. Alo va tai fo file mu Samuel. Ta la fa lo sa se lo ta pala mo so atau malo sai malo nga lue. Lo fatu mo lua ma futatu Palmerston of in New Zealand. Lo fatu so file mu, monia foi le mafta mai. Olo to lima sanu o savao. Fatalo fatu lo sunga lo fatu o le mata batatu I wayo no yomata.
Malo. Vuto mai foi Sophie Andrew. Fai mai skama fai kas fai lua walava. Fai tolo ya fa walang ta lo foi lo sunga te pala mas mau. Lo fa tu lo sunga manuel program from Sydney. God bless. Aloha Sophie. Le ato Apollo malo le tautu atero. Ba tatu melepore au setalia. Aloha atu i lua sunga. Tai le ato. Alo foi mafta mai. Loretta Roberts to the Funga. Aloha atu mo lua from Las Vegas. Aloha tai. Esta pati so I formarie au to sunga malo le fatu toi ngā wenga le riaso. Le fatu so bato fai ya mose malanga ma le faletua ya vai ese I sala ilua. Ai mai se so ainga I sala ilua ma ruia por kalame alo fatu. Malo esta. Aloha tai. Fo ti a few. Watching from Brisbane, Manuia le lua por kalame. Fa tai. Ai fo le sana a lofa teleatu mo Otauma mai Wellington e New Zealand. Fa tai Christmas I atileo. Fa talo fatu lo sunga ma lo tau tua tunu. Ma lo foi on sai a lo sunga fa Manuia le tua ya te o lua. Te pasau le tilalo. Ya. Ya Tassie and Mary live mai so Manuia lo sunga fa venga ma lo to fata par te la tumo o lua from Sydney, Australia. La wama se lave. Ia ki se masile o toi fa mai sunga maloto tu atro. Alo voi lo sai lo sunga fabriele to ya to lua ma le fenga I mga wenga o le Afiafi. Alo fatu mai o kilani New Zealand God bless. Tai cho. Wa fala wina le lo fa ngol sunga ya Christmasi. La wama se lave malo lava mo por kala mata ko fi lo sunga mata batatu I fanga tongo America Samoa mo lo Afiafi. Alo mafto mai. Anga lei John Mingau. Malo tapuala mana ia lo programa mo wai ata fai mai ni stala maria. Fai mai stala maria na alo fatu watching from Brisbane, Australia. Tau tua ofisa Maria le fiafi lo sunga fa tala fatu mai nei sa tor pai savai. Tala fatu sa tor pai. Fatu mo tele. Malo fa tala fatu foi le sunga le. A fenga sa tor pai sunga atapana al fatua I fa pele kalesia. O lofi le pua so I Manuia lo fatelatu tonu lofi le pua mai Brisbane, Australia Manuia por kalama tai o vai maoni tafenga Maria la lo por kalama le fefe lo fatu mai Brisbane malo aftai vai maoni malo fo mafta mai ia o fataman enteria lupe o manu por kalama tango fe lua fionga malo fai faiva ua lua tala ma lua lima sene le lika o le pensini Brisbane alo fatu Samoa o la mea mawalunga po maulalo ia mawalunga toi mawalunga kauka tangta ia or kulanga nga le ui tatu ni Jamie o le ngol fale ngol le effort on the go mana ia na winga ke o kulo inga ia failoler kala ko inga ali tuanga vale la so o amar pam yo ave fu tata no ai nei o le fai tu fa tadi se o mai ta es ya mare ngi ta ya na ora ta ya no wingo ko cancel foi ale va ir Suluaulama winga le anta ko ane yo fitu lu alima lu tasi valima fitu lu alima lu tasi valima o le nai mai mo mai ia ai afene yai afene le fiafi lunga fam talanga beva vave pai sela ia pe fapea o le nai wa le lopo o le ale me le afai wa matu le taunga na nafi wa na le me lo matua mal tu sa fai le taiao ale la wa manatu sei suite se tau singa anai matua wa tasile na tu maleanga ese le manai o lo manatu foi le o ne tanga tasina o le ala fai ma sui lan tau singa ia I roi foi lai tau sa fia ma mata alia le tau tua a fai ka leve ma yala songa fu e o le sfalei ia ale vave le o sol kuka il koinga fai sina swinga e wala le ali vo le kama o e pi ma lo vo yonga vai ale ofela ia longo winga e mo ku lu mar ka leve nga sa mo ai ai fa malo na yo tato mo tausi malo fo ile talitinga yo man to vo tala tusi
Fitus fulu tu sanga wa mata fu yo na. Fe ngai ma popo nga matinga. Ya to telne tatu ta mam tira matua. Ia ole tulanga le na olo. Ya supo povi mambo sosis. Ngai mo felenga. So nga ta mafala. Yo. Ya ta mafala va de fia e tatou. Ya vai la ye ne tatou matua. Supo. Mai salpo. Ia a tatou ia e tinga inga tfo ile le wai. Ngalu ngam mafa. E mo miel le le tu sin. E mo tua mana miel le tu sin. Ala le forta. Ele va pe se tau ta. Ftau ila foi mal nek tai mo soi fang. Ai fa malo toi na ya tatou paanga. Fea le na te mai. Me se lava tal fatel tau ranga. Ia fa pena foi la oi pui pa. Fa lenga foi le lenga. Fa lenga na. Fa se kaku. Nga ia ina i tu de i. Fea le nga i tu masang. Ya. Na ia fa lenga nai pui pa. Hope's Kitchen. Afsanga i male lao aftalenga ulu. Ya. Ulu va malo. Ia. Afe na. Le fai tu le na. O le au nanga male tau tua le wa mata ina tonu tatu. O ila to lo faia fale inga. Wa te le fa mama venga mo tatu ia nga lulue. Ratu wa po ia wa Afiafi. Wa le lava va. Afe na ina fale inga ia. Le wa mata un fai to lo watu. Ia fa ta wa sina ainga le Afiafi. Ia manga ia tua ile fale e mai se lava. O le sui e fo il tau singa. Ana yo tato matua matua. Tai fa minute o na afale le tu lai lima. Le wa ta pena mai na yo tato fa fianga vai fo il tato glama. A toi foi mai ia fa o foi leo la mai mo mai. Ia tato lo fa anga fe mo li tai. Ia ma tato suanga va tele o le ne ia fia. Usi mai el mai mo.
Pesa. Mau bangun Pak, kaya sao?
te ua te ai nei le afole lima. Mai mo whaafonga lo tātou te do i le whawhiwhianga ia mai le whianga o ainga mo salafai. Le whianga o asau le motele i salafai. Ia i tausanga ualu. Nā tuanga le lima sutolu tausanga. Tausanga talwa. Le lasa whea i le tālusanga asau ia le tulanga o whal televise ma la lato o nanga i nawai taimi. Ia ale ua tātou. Wo o ia. Whamalo fo i ainga salafai le tau langa langa. Ia whatalo fat fo i le to whatupa i whaasalafa. Stase o toa manu mano le nei whaiva ma le nei whatu funganga. Ia anga le le atu le atua i le tau mia le whala. O le lava e ola pea ngā ruenga. Ia e meise lava o le tāleni e pei ona mai moa i ailo tātou o te roo. Teimi leo lai analog. Tam fo i e Sia o atu le TV, le si fai tu o le turu. Wa le fa me yasau. O le me tupu pe ale se TV. Yo le fa sanga le sami fa kurkuri. Awa fa le lo polar me la fa. Al temi la nei. O la mai mo mai ainga msala fai le Afiafi. Ia fa pe foi le tua sa wa toa i le tautua le fa ka sa TV fa malo toai. Nei fa vi fianga lava wa le fa no fi malia. Ia o lo mafuta mai. Ai sola sa mo le nu le wa opos. Ia faisi va telo le va. I le va foi le va fali. Alunga lo tala so tua o tua no e no. Fatal fatal sunga pera ia mal faltu. Ya me se foi le. Pai o le fianga ya mal lo lava. Ai mana tole ia tato lo fanga lunga lo penga te failangi. Ma after dai tato paanga o le tato ainga o e wa mai le tato por kala mo le Suluaulama le refo ya fefele solua. Ma lo lava le soi fobria. Ia malo fo le ngalo lue o George Laban malo so fo mo ta pala malo sunga le fa Afiafi viele tu e vai vatu nei Palmerston North fa tai ia o tupu ota ia wota isios so fo mo nui lo afionga malo fa tai malo va yatu se te mai lalo o lea e va yatu i le lo faanga mai a pisona I sona lena utawa vai atu le le la pe sona taliloa so I fomanuia I lo sunga fe falonga I lo tala bali ia e maua ia e lo le balosi ia e fatanu ai lo tute alo fatu bo lua mai San Bernardino California I tono le malo tele o America ia va tai tele pisona alo vol mafta mai ia o ana kolose le wa o vai atu fui la mafuta mai a solo va lei jo tato profanga a malu su tato atunu o lena ya ala ana kolose le ana kose mala se fo manuia malanga mai la futalanga ta pala pe sunga fai fiau manuia tau fa ta maria lo fa tu mo lua Tato talo mo malanga tato Princess Prime Minister lo na wa ia to tari mai manuia from Melbourne ya malon mafta mai wa ma foi ma wa ia to Brown malo manuel por kala mai le fo ia Afiafi ia God bless Samoa ia fa pe foi do sunga ya malo va ten fua ia talo falava do sunga malo lon sai manai por kalami tai a tala fatu tamai a fua tawa ia fa pe foi po le fionga folau lena soi fo monia I sunga ma fatatu I por Roy Wellington manuel lo tiu tene Afiafi ia tavita tawanu fa tala fatu lo sunga le Afiafi o le ai mata atu le Afiafi I ofu monu tele fa manuia tu la so tamai ya rua ma lo fatai ma lo sunga tavita o Robert Peterson ma lo le tautua I sunga ma le Afiafi lo fatu foi Sam Leo malo se fo manuia lua sa se lua matumata mai Pittsburgh Pennsylvania USA lo fatu si matu wainga si umu ma lua aftai Sam via Joanel na foi wa ma wa mai le tato por kala le fefa malo atu lo lua va se lua e le ya so bat ko fie I o le malulu ma asale lai Brisbane o sol ia o le atu e piki tamaiti ba ya o lo faga bo lua so tato o te pele o Samoa fa pele whainga malo. Ja, e fo tama tu mai Robert Peterson, masala e mawatu sa no I Samoa wo tau o pasise le tonu wa fitala.
si lava nofo e matatu lo po kala manuia leso manuia leso Malo, Robert. Lau fiso tusinga ingoa olo maile seve. Ia talo fai lua fionga ma ta kofir por kalame to au le leipe lava o lua ia ma lo le tautua todo ma lo fa tai ia ma ia lau fiso se mau awalitia ia tusinga ingoa seve o vai loa faleata. Ma lo fa tai. Ana kose o ka se matongo fio si ufonga na itina na itama matau salama malo so le i tu malo fa fia. Ya. O le paleo fa tai mo le Afiafi maruia. Mana ia fa fianga, mana ia fo taimi o fa salafa. Tu pai, mana ia si ufonga ia o le au fai pese. Ia o le matapatatu Wellington lo fatu mo le lo unanga le Afiafi maruia to fo ia tu ia inga. Alo fa tai o lepa. Te mafuma foi ana kose wa ulia na itamai ile la na itangata. Na itangata ile la. Ia a fa fia ia tautua ina outou. Ia o peleti peni. Mana ia por kalame lo fatu le tatu tudo o fa pe foi o lua inga. Ia mese se onu pele o apa i manono. Ia. Alo peleti. Te mafuma foi ngalo se misi se peti mo me lo fanga. Ana kose ia na foi e mai bo mai. Marcelo Esau, malo Samoa, malo Manuia, Fia Samoa. Pela Swalka watching from Melbourne. Ya, le mafuto mai pela, malo waftai. Ola siu fa pe foi a Sofia Antu, mana ia upor pese. Sofianga, e matamatas TV mai le lima tolu to sanga. Sau on sai to i o le wasui le malo. Ya, malo. Tuna se ese puito malota pola se lau pasene lua por kalama lo fatu na yo matua to amua e mai se o ai uma manuia o lua ka ples fa ftai tuna a lo fa ftai a pe fo na fa vai va viene falanai malo nga lue malo lo sai manuia tele fa o to le dia Afiafi lo fa tele atu mo o lua mai se le tu pele mai se le fa nga lue nga le fa casa TV malo fa ftai you pele se liva ala ipolu malo tapu de matatu Hastings New Zealand au piki ya, malo peli ya lo fatu moto ana kose sa ye radios ya sona e falongolongoi o a opo a sau loa a wala ma vai sala fang sasa taua and papa isa ole ala sala fa so ngonu lo toma tu veti na voi e molimeno lo fanga Maria Romano le foi mafto mai. Malor soi fua ya langen ma Maria. Samoa Sami ya muliatu olofanga siu tinai tanga savai. Do mafto mai foi rita mo lele. Ya ala mori mai na olofanga. Ya peleti peni foi leo mafto mai so foi moneto pala apera usunga le fai fia ma nel pokalam matatu sini Australia. Samoa Sami foi le mafto mai Sila. Ya malo alva tai Samoa. Vai loa sa le sulu, ta lo fata pala malo sa tau ya mai melepone tato fela il fono. Ya. Foi il tata le fono. E no kasua no fatu mo lua manel pokalam mafto atu I pavai ya. Amerika Samoa alofanga mo si o matu ainga mtatufu loto fanga malo inoka alo loto malie le aso so I fobaria sunga rethau malo tautu alofanga mo se utidai lufi mana ia ainga alofatu baria le por kalame malo waftai ia o rada kelmete monir por kalame le nei Afiafi matatu Henderson I New Zealand o telele malulu alofatu mo lua ka ples Samoa waftai Pola siu maftatu nei Asperton, New Zealand. Malo. Ruta tatua manuia lo porcal matangofia matatu I Australia. Mele whanoi le whaoseu. Malo so I foi lo afionga, manuia le porcalame. Alo fatio matu ainga ia ma se uso ia leala lupenga. Ma le whanau I whaleata I whalefa. Alo fatfo I mo ulua matatu I Brisbane. Malo waftai ruta tatua. E moni mai alo whaanga. Fa manianga tatu programi aftai mafta mai ya utara lei faiva
Ana e pokalama fatatu mangele au kilani alofatu. Ya. O fania firo. Fa malolo por kalama ta kofia il sunga maruia por kalame my creative New South Wales, Australia. Australia. Sia Danien Tawivinga Tongi watching from Vaiteleuta Team Sunrise Transport. Pese ole fa passi la Sunrise. Oi, fa passi. Mate tua oi. Ya, fa malo tu le foi ganwenga. Ale fa passi Sunrise. Ya, sunga tung sau ma le foi ganwenga. Ma lo la verga lo ma lo ile tau tuino so tatu. Tro ya a maise ya o Samoa o lo fe malangai fa ngai lo tu o nanga ma le tau tua. Fa so lo bidu te wa te le tu la lima. Ya tatu ye le fe le solua ya ole ma ole na fa maite. A fene se fa le inga wa le tau singo le po. Ya. Ma wai fo ile fa malstino su ye se tau singa nei matua. Vave ya toe le ya wa kas fa le me fesi. Wai o kula di fesi me eve vesi no? Ma le foi a vesi ma longa po se break foi assim. Ya le kuka. Ata le tau tu. Lana manaya. Tango fila fa offer kuka le fa. Wa foi la tutu mai pola me vat. Ya tu la tu lo ma le plate. Ya va ai la si inga o ko. O le saulo le fa pe ya. Oi, fesi mano longa. Fa talia uma, te penatu le tau singo le fiafi. Ia la tu te fea la fia tu o mal tau singa lo tu bal toina o mana ai mal kuka ai le su tu be ai le fia. O swing o le olanga, ma swing o le tau. Ya me se lava le dei soi fanga o tu soi fua ma o tato o lai. O le tau le vai Samoa ia o lo olang le lei. Ma lo lu le po la le au. Ia a o lo fa mal lo foi ni so vai o le todo. O lo anga le lava le ali o le finangalo le na mai le tau o passes. No fano longa tu stasio tu wo fe ia o fai pula le parlemene o la nga le matau pulea. E tau na sisilani e le malo ina ia alo fangia ia se va fo ile mo le todo. Ya, wai pe ole. Wai a fai e tasi le company ia o le paula le mo o pulea ia ia sa. E mana ia wale foi sa tal sanga le va Australia. Le quantas Australia. Mana ia foi ai talia vavi. Australia le sa le va le virgin blue. Ya ila le company foi le o le vato le quantas se pula ya. Ya mana ia ai vavi mai. Le vinga fam talanga ia fai le competition foi le. Ele le si ai tatala ia la va ai feo ai feo de New Zealand. Ina ia mau se si va ai compete mal vale New Zealand. Ia pa ule tau pasa se mol malo tatu tulu wa le tape na mai ni si mole fontele ia ni solo tape na mai mol conference le kalisimetisi ia ai pe ina le ututile le company vale ma kwa mau ia lan tupe mau toi mo ile ave foi de wa ngor tele tanga fa mai la ngai mare tele service le vale le New Zealand ia ile ave foi ia le service mo me la sona fai nei e pa wal fo le fai si va e tau na mai si va ai ia fai on fo ta ile malis ia tu ti ile bele le ma won ya vano yo awanta si va ai fa wai ia e fa tali le si se tau no wat ia le manai o le fele le fa si mai va ia me se lava le temi le nei ia se ia tali ai se me ia le finangalo le malo se si va mo le tau tuina o le mamalo se o tatu tino lewa tape na mai le sautu pala talavau mai se foi vinga le tua ia ma le tatu tapo inga i le tulai ono i le Afiafi dei ya tale tulai ono tatu tapo inga ne Afiafi ia lewa saunia le sunga le fai fiau le fa fenga taurangi le e fakasai vai lo uta le sunga ya no wata sai foloi mai tapo inga Afiafi ia ona toi foi mai le tatu fasalunga mo ni so falinga e foi lo fanga fe mo li tai o malo le todo ma fa fi fianga al polkalama le Suluaulama o smea le mai mo il sautu per un televau
Mapumaia Samoa, Matunui Fafo, Pai on Tato Awai Fatasi, Mapumaia, mai Feau, Manga Luenga Neaso, Tato Fafo Fatasi, Livi Inga, Malifatai Letua, Tato Tapuaiga Letua. Pai Fua Lene Tapuaiga, Talia Noa Malawa Fio, Mato Tua. Mato mai wala watu le so soani lo wanganga paia. Le nganga o le ola. Pa ato toina lo mato vai ma le ngao I fa le nganga. E tumu mato toai le nei Tapuaiga. E ala I lo wanganga ia moni ma fa maoni ai. Tapuaiga mo lau lava viinga. Ona Yesu. Amen. Ole faitawina o le tusipaia, tusi filfilia, mo le neiaso, tusi al profeta o Ezekielu, non mtau po e lua, te faitawina le fai mua, po e lua ma le tolu, na si leo le faitau le mtau po e tolu, non na fai po mua e whangata e le fai po e wha. Whafonga maia, ia fionga paia o le tātou tua. Ui whape mai a te au. E atali ie o le tangata, na tūla ie I lunga I uwai. O te whaia tuai a te oe. O ulu mai fo ila nganga I te tonu I a te au, ina o whetalai mai o ia I a te au. O ia whatuina mai fo ia au I lunga I uwai. O whalongo atu lea, I le na whetalai mai a te au. Petalai mai leo ia ia te au le atali ia o le tangata. Te awina atu oe le whanonga Israelu. O le nuu fau vale. O e wa fau vale mai a te au. O I la tou a toa mo la tou tamā. O la tou solia au tu la fono. O mai le nei lavaso. Petalai mai o ia te au le atali ia o le tangata. Na ai ele me te maua. Ai ele nā tusi tā ai. I le e alu ma whai atu le ainga o Israelu. Na o whamanga lea o lo ngutu. Na I whanga lea I a te au le nā tusi tā ai. O ia whetalai mai fo I a te au. E atali I o le tangata. Na tali I o lo manawa. E maa ona ai lo walo I le nā tusi tā ai. O abatua ia te oe. Ona o ai lea o sua malie lo ngutu e pei o le meli. O whetalai mai o ia ia te au. E atali ia o le tangata. Alu ia oe. Na alu le ainga o Israelu. E tau tala atu ia upu ia te ilatou. Ia whamanua tela le tua. Pai tau wina ana fionga pa ia. Tu mau pelo na lava viinga. E o le whakawau. Amen. La unga le suaka mamalu o le tua le tamā, le tua le alo, le tua le anganga pa ia. Amen. Al matua e moment tau pe lua le tusi sa whaitawina. Paunga ina le whai mua, ma se vaenga le whai pe lua e whapea. O I whapea mai a te au, le atali ie o le tangata, na tūla ie lunga I o vai, o te whaia tuai a te oe. Whatuina mai fo ia o I lunga I o vai, ana o whalongo atu lea, I le na whetalai mai a te au. O le manatu au tu o le nei aso, tu sai ma le whasinonga le tusi whaitawaso, le au whaitau tu sipa ia o le lalolangi e whapea a nganga o le ola. A nganga o le ola. Spirit of life. Samoa e le isi e manao ina I ola I se nganga leanga. Manao le tangata I ola I le nganga o le ola. Tele anganga lo whewai solo.
O nganga le lei fa pe ma nganga le anga. Ia nganga e faali mai, iona I tu le lei. Ia foi ma nganga e faali mai, iona I tu faale le lei. O nganga e fai ai le mea moni, ma mea sao ina I manuia se fa moe moe. Ia foi ma nganga e tama fai ina I le peti se fa moe moe le lei. Ia nganga e fa folinga mai. Ia nganga e tau fa see, ma tau fa valea. Ia nganga o lo tama fai pea. I manu malo mata ina se se ai le tangata I ala o le tiapolo. Fa pea se vainga na ho I ele to tele o le nuu o le atua. Tangata ua ola I le nganga o le tiapolo ma le angasala. Manu malo I ele fai o le leanga. Fa maa ina o lato loto. Ma le to tele wo ese mai le atua. So fia le tua o lana au ono eskielu. A o lona vala wina lava le e sau. Sau e alu. Sau e alu e tau atu I lona nuu. Le fe au ma le fina ngalo le tua mo I lato. E sea. Mo sila atu le tua ma le fa no tele. Tu langa leanga wo iei o na tangata. O lato na whaatawhi ina I Papelonia. E mai se fo I lato na whaatatoe to tono Jerusalem. Tangata ua manatu ua tu lafo ina. O le eise wha moe moe. Tangata ua manatu o le teimi ale nei. E whaia ma whaadi e lo lato poto ma lo lato I loa wha le tangata. Ua manatu I tū maanga wha Papelonia. Lea ua ola ai, a talofa. A vea ma mea ua ngalo ai lea tua. Wa ai mea whaale tino wa lato maua. Manatu I mea wa maua, wa manatu e manui ai lo lato ola. Ia le tangata lava. E wha pea ona manatu. No tangata e fia I loa foi. E fia whaali e lia. E fia lau I loa, manatu wha maulunga. E fia tangata. Na ngalo ai leo lea tua o le na whaavaina o lona tangata. E nganga leo lea tua. E le iso na tu watu e skielu e aru. Wa o ia foi o se tasi, o loi tu tonu o le tāwheanga lea. Tāwheanga leo o lo iei loto ma nganga. Tangata le mautonu. Wa manatu I le whale tangata wa ngalo ai le atua. Malona teita inga I ai lato. E moi tāpena ina le atua o lana au ona. Wa le ngā luenga fi tā ma le whinga tā lea o le ahalo atu iai. Au se lui foi lea mo e skielu. Na ola whale whātua tua. Ta lai le tua ia eskielu. Na tula I e lunga I o vai. O te whaia tua I atu oi. O le tula I o eskielu I le fesoso anu le angango le tua. Wa ulu fia I oia. Le mau le whangenga tuai. Sea no ulu fia seisi le angango le tua. Se I vanga nai la tou o tō fia. Ma filifilia fa pitoa le tua mo lona finangalo. Pe talai le tua ia eskielu te a wina atu oe le whanaunga o Israel o le nuu fau vale. Oe wa fau vale mai a tea. O I la tou a toa mo la tou te maha. Mo solia o tu la fono. O mai le neila vasu. Tapenanga le tua eskielu. Ni mua I whawhanga ia eskielu. Tu ia le tua le tusta ai ma whetala iai. Nā ai ia le mea te maua. Ai ia le nā tusi tā ai. I le e alu.
ma whai atu I le ainga o Israel. E oi, ai le tusta ai o tu inatu. Tali lo manava. Ma ona mua lo walo. Ona whatoa e alu lea. Ma tau atu le fina ngalo lea tua lea wai tu tonu i ate oi. O opo le tusi ta ai. Opo le whamsinonga o le tua. Opo a wenga. Whanonuanga ma lau itu. Opo mo le na te le talia ina le fina ngalo le tua. Al fina ngalo le tua le ainga o Israelu. Ia toa e foi I le tua. Fai o lona fina ngalo. O ese ma le leanga ma leanga sala. Ai maise o le tausi sia o le whianga inga wa uma no sia ma le tua. Ni tusi ta ai na ai e eskielu. Mai wa sua malia lona ngutu e peo le meli. Le sua malia leo le tusi ta ai. Le sua malia e le sau mai ni upo lo tu sia e tono le tusi ta ai. Au le sua malia e sau mai le e ona upo. Oi. Le atua la velea. Io Samoa. Ile nāma laina mea o te tupu. Mea o lo te tupu pēa le soifua ma le ola. O tātou tangata ma le tūlanga o lo te pisai nei. O le nā tura whale tangata lea. Fe me ai, fe momo wai. Mane le mautonu. Wha maa aina. Wha maa wa lunga ma le fia sili. Maise o le le fia toi lalo. Ma le le ai o se loto mau lalo I lumo le tua. Tele le ola le anganga o le leanga ma le ti apolo ma le angsala. Whaia lava o le loto o le tangata. O le mawai se no nofo le lei. E ai se fe oe ai ma se ngālu lue fatasi. Ma e olai. Amen. Tātou pes fatasi I pese se lau valusu mal fitu. Se lau valusu mal fitu me inga I le tua.
whai u le talo, ma le talo whamanuia. Tātou I whamatalo. Pa ia lava lawa fio le tua au, o le lawa fio le tua le langi ma le lalangi ma mea uma lo tumuai. Lawa fio le tupu, le li o lo pule au, lo mamalu lava e sili ese. Lawa fio le mātou wha moe, le mātou wha olatanga. Meise o au wha manuianga ia I mātou o lau whanau. Lawa fio le ola, e leo se tua mate, o le tua o le ola, o mea le ola I utangata. Nganga leo whaafitai tele le tua, ona le nei aso, fe au mga luenga sa whenga iai. Lava singa ese o le tangata malana. O lo pui, ma lo leo le soifua o le tangata. Wa maua lungai lo lofa, ma lo lofa tu no malava. Nganga lava leo le ola e te, ana nau ai le tangata ina ia I loa. Ma ola I le ami o tono la awa fio. Pawhitai mo lau tu spaia, upu lava le ola e pēna e whetala iai. Upuia I o mātou ai, mā o onai. Na ngona o le sua malia I o mātou tangata taito tasi. O le whawhitai le ngā ruenga mamana o le nganga paia lo mātou whesoso ani sili. O le sili o le whawhitai o lau whanau whatutua. Ngā ruenga tele o le whaolatanga. Whaia Iesu Keriso o le mātou o lii mo le mātou whaola I tō tasi. Lo lava vi inga le tua lo mamalu, lo sili ese. Tu mau lava e o le whaavavau. Lawa fio le tua e tumu I whaamanuianga. Ne ulenga foi leo Samoa, ma tama whana uma o Samoa lo iatunu I whafo. Le tua e. Se e alofa whaamanuia mai. Wa uma ni fufuanga, ma ni whamoemoenga uma, whea ngai ma le tangata malana, o le talo, I lo manuia I fufuanga uma, ni awalava ni manma rol ti Apollo, ma ona whao so songa. Talo fo I mo fufuanga le nei vaiaso, sa moa mo na tangata anuu, lo maua pēa le mautonu, le pule so na whai. Ni tau to oloina I lo wanganga. Awili tia lo fina ngalo I manino ma malama mai me uma. Talo mo I lato uma, lo fina ngai ma mai o le tino, ma fau ma le nganga. Lato uma lo fia maua lo fi so soani le nei aso. Lato uma lo whano noa ma mafatia, no mafutanga mo te siala le maliu ma le oti. Ia fi so soani lau fio. A malo lo lawa fio I lo mamai. Pa mafana fana, pa malo si au lo nganga. I au lava nei muta, le ola, pa tua o le tangata. Mātou talo ia le tua, o mātou se, maanga sala, maanga lo mai. O le tangata, se maanga sala pea. Vele maliu Iesu Keriso, mangalo ai mātou, tangata e le lea ma tangata palapala. Wa lawa fio le ola, le anganga le ola. I le mawhaia se malosi o na whawhetu aia pe pule iai. O mātou talo ia, tele nisi mea wa le o iai le mātou talo, mātou tuina atu I lumo o lawa fio. Ia whaia pe iai lo lava finangalo. Ai aua lava mātou loto. O lo manuia, o lo file mu le atu o le tamaha. E lo whasilisili ese o Iesu Keriso o lo mātou lii ma lo mātou whaola. Mātutanga whai pea ma lo lava nganga sā. Tu mau yo mātou lunga o lau whanau whatua tua sa mo nei mātunu I whafo. Nei ma se I o I le whavau lava.
Amen.
Le wa ono bidu te wa te le a fole ono. Fa fo ma wala tato to do ile tapenanga falenga ngole de Afiafi. E pe ona tapena yele ona le tua, ma foi vingo le tua. Ya male sa to pulanga ya la to fa fianga falenga. Ya, mo le nga fa te telele. Tato to fine ne Afiafi. Small fa fianga ya no water safe foloi. Ya male fa ka sa vai lota. Ya ona ole tato finga lotu. Ele ngata i tār sanga mulia. Ia o vinga fo le tua. Ia ai mse o le whiau fola. O le anganga o le ola. Ia. Ta ua wha manatu le tofi. Ia mo le tātou Tapuaiga. Ia ai mse le tātou ia i lava i le nei vai tau. Rasa maule ua tāpena mai ia le anai tātou whalinga. Ia. Ua taunu mai le tātou fisa. O le asila mai mo ia i lo tātou tadou. Foi mai le whao o tātou lo whaanga whemoli tai. So mai le mai mo. Falinga o toi tonu mai. Fasalunga mai le EFKS TV, whawhinaunga tupulanga talabau lua lua. I le avatele ma le whaaloalo e whaasilasila atua i le paia o talabau, i so se nofo e kānisia ke usiano i Samoa e whapea. Ua tatala nei le avanoa mo le whaurina mai o suafa o talabau, e fia tau vai le porkalame le whawhinaunga tupulanga talabau, o le youth debate o le neito sanga lua lua, i le ofisa o le EFKS TV i Tamalingi. Se lau tala le tau le whaulu, mai whangata uma le whaulu ina mai o suafa o talabau e fia awa i le aso whareile nei, aso lusu whauyuni lua lua. O sa vanota ua e whasoai manatu malangono tu pulang talabau niso mata upu, mo le manuyanga i le lumanai. Mo nisi whamtalanga whafsotai mai le ofiso le EFKS TV, i le numero telefoni lua valutasi tolu tasi. Sili mo korseta se mau tavita, o sunga ya el kana le alifano. Whaia ma le whaalo tele whaftai, le e fupule whatonu EFKS TV. Faasilasilanga ma le matanga luenga o ngā luenga, whilawainga mātina SS. Faasilasilanga whalau i tele. E faasilasila mwhamanatu atu e le matanga luenga o ngā luenga, whilawainga mātina SS, e itu mālo taitasi wa fuafua ma uwhaatino a lātou ploketi, mo ofisa o itu mālo. O le solu tu la fono le amtalia o se atinae, i lunga o se whanua whale angnu, whanua umia saoloto, whanua o le malo, e au fia aile fausiaina o se whale, pe o seisi fausanga i lunga o se whanua, e au noa. Ma se malienga tau atina e tu sai ma le tu la fono, o fuafuanga ma pūlenga o no fuanga i taulanga, lua o wha. Male, po ole, pe mita o whale e tu sai ma le tu la fono, o le mtanga luenga o ngā luenga lua o lua. E tatau na iai sau malienga tau atinae. Male, po ole pe mita o whale, e tuina atu e mtanga luenga, whato a mawhaile o na amata ma whanga ioi sau atinae, i lunga o lo whanua, e au fia aile fausia ina o lo whale. So se tase solia nei tu la fono, e whaasalaina i se whaasalanga mawha tau tupe. O le amtua mataitu ma wha malusia mtanga luenga, le mulimuta ia ma le tausisia, o ana tu la fono e peon ta ua i lunga. A wale saunga le mu ma le puipuia o ati na SS o lo i lalo le vava inga le mtanga luenga. Sainia, fui tupai mausi manu o fisa sile o mtanga luenga o ngā luenga whilawa inga mati na SS. Tasalunga mai le EFKS TV, whawhinaunga tupulanga talabau lua lua. I le avatele ma le whaaloalo e whaasilasila atua i le paia o talabau, i so se nofo e kānisia ke usiano i Samoa, e whapea. Ua tatala nei le avanoa mo le whaurina mai o suafa o talabau, e fia tau vai le porkalame le whawhinaunga tupulanga talabau, o le youth debate o le neito sanga lua lua, i le ofisa o le EFKS TV i Tamalingi. Se lau tala le tau le whaulu, mai whangata uma le whaurina mai o suafa o talabau e fia awa i le aso whareile nei, aso lusu whauyuni lua lua. O se avanota ua e whasoai manatu malangono tupulanga talabau niso mata upu, mo le manuyanga i le lumanai. Mo nisi whamtalanga whafsotai mai le ofiso le EFKS TV, i le numero telefoni lua valutasi tolu tasi. Sili mo korseta se mau tavita, o sunga ya el kana le alifano. Whaia ma le whaalo tele whaftai, le e fupule whatonu EFKS TV. Faasilasilanga ma le matanga luenga o ngā luenga, whilawainga mātina SS. Faasilasilanga whalau i tele. E faasilasila mwhamanatu atu e le matanga luenga o ngā luenga, whilawainga mātina SS, e itu mālo taitasi wa fuafua ma uwhaatino a lātou ploketi, mo ofisa o itu mālo. O le solu tu la fono le amtalia o se atinae, i lunga o se whanua
fanua faleangnu, fanua umia sauloto, fanua o le malo, e au fia ai le fausiaina o se fale, pe o seisi fausanga i lungo se fanua e au noa. Ma se malienga tau atina e tu sai ma le tula fono o fuafuanga ma pulenga o no fuanga i taulanga lua o fa. Male po ole, pe mita o fale e tu sai ma le tula fono o le mtanga luenga o ngā luenga lua o lua. E tatau na iai sau malienga tau atina e. Male po ole pe mita o fale e tuina atu e mtanga luenga. Fato a mawhaile o na amata ma whaanga ioisa wati nae i lunga o lo whanua e au fia ai le fausiaina o lo fale. So se tase solia nei tu la fono e whaasalaina i se whaasalanga mawha tau tupe. O le amtua matai tu ma wha malusia mtanga luenga le mulimuta ia ma le tausisia o ana tu la fono e peon ta ua i lunga. A wale saunga le mu ma le puipuia o ati na ese o lo i lalo le vava ingar mtanga luenga. Sainia fui tupai mausi manu o fisa sile mtanga luenga o ngā luenga flawa inga mati na SS. Nese na o whalinga ua taru mai e peo na iai le whalinga mai le mtanga luenga o ngā luenga ma flawa inga. Ia, tā wote le whalinga le morsi le fia i tu malo. Ma to foi polo ke te foi le miliona tala. Le lau whanga solo ngā luenga i le fauseina o maoto i tu malo. Ia le apa mai le mtanga luenga. Mole, le ai. E ele si me kau fa. Wa o vai atu. Ai. O kau fai ngā pai ku malo e fai mo. Ya le o ka papa mai le sunga le fionga le mistaya o lo mala mtanga luenga. E so mai e ko i ka ko pe mika. Me dai. On video na na i lo ala ar wa lo. O lai ngalo voi dele. Ia tau ona whatau fo ile vaenga. Ia waile whape o ngā luenga le maro. Ia o ngā luato ia lea whasola atoa. Ia tau ona whamanato mtanga luenga o ngā luenga. Ia ma le tulanga peo na whailomo o talavau. Lea o te tala lea manoa. A mata mai la vanafi, a luato ma le rei aso, o le aso a tae ao, a stofi, males freile. Whaamuta lo leo lea vanoa na toi whauru mai se au talavau. Le lava te talatu le avanoa, au te lavau tā pena mo le debate o le nei tausanga, se lau tala vala umai, wha mawina, ia ma wha soa toi lolo le avanoa, au ia mataina le tātu kalama mo le masina fau. Ia, tātou lo whanga lunga lo penga te whailangi, le mai mo mai o le tātou turu, e mai sena i o tātou paanga, ia o lo tulu tāo mai o le tātou kalama le rei, ia mena tulava ua iei o tō lo whanga, ia wale whaafonga mawale turu. Whabalo tuai, ia Toa Brown, ia le ingu le koko mata patatu le lo porkalame malulu matou New Zealand nei. Malulu wali New Zealand. Ia ana kose le mai manei a vivinga o le tua. Ia o tatu Tapuaiga. Ala waftai. No mafuta mai foi fat mo sia lesi. Ia lo mo ni mai ona lo fa tatu porkalame. Miu amosa, ma nei el porkalame le fiafi alo fatu maftatu i Brisbane. Ya, ma lo vol mafta mai miu. Ma lo i fia uma nga luenga voi sa fe ngai nei aso. Fa solo tatu lo fanga. Oia, le lana le. Ia, me lo po wa kapele li le ke lo fanga. Ia, le lana. Ia, mo pai le mai matango fia mai lua ta penanga maroto tu atnu alo fatu ka ples ia va aftai tele moi palo soi fo moi fa aftai le mafuta mai le tato por kalamo le fiafi ia mal to te lava malo tato tu na to tele la to le sa to mai la to lo fanga ia msalo wa to mo watu ia ona tulanga e pe na ia le upenga te fai langi mala na foi to tua Ia, o lo tato iei pēi le ngang whaaftai, e pēo na iei le tautua le MCL, o le Papa's Instant Coco, o le SOS, whaaftai tele mo le lango mai le tato porkalaba le rei, mana tu lava ia, o lautu o unanga ma le tautua, wa whai ona mori o atu le nei o unanga i mauta malawa. A wheatu se wha maloi nei avita vale, tautuana lo saunga le mu. E po le luato ale falo loa fai fuspa
au te so na sawa ia au fu te tango le avel ta vale ma fa foi se ta vale pe a fai wa fa suava ya e foi lungo penga te fai langi mtau tia le fa ra tau ta vale le New Zealand i ngai Picton le to fitu so o a nei fo ta vale na vele ta le to fitu ia tangata se a inga na ma la tu ola i le fa la vele ia se a inga Filipino i e Picton i New Zealand le ia fa la vele ia me le va to pe fo tuangai mo ni la va tu pu New Zealand ia fai fo tu pu Samoa fai la vele ia fa to ta ia i lo tatu saunga le mu i lunga wa te va ve mai se la va te mile o le mana vai o ngal benga tu fo ia tu ia inga ia ai la va tatu saunga le mu mai se la va le sa fa tu langa ina i lunga le awal pe o le facta le telena la veta vale ia o no le so na o i lunga le awala fa malo tu le unanga so fo malo loina ia mai se fo le tautu ale New York ia te nanum tanga luenga lo leo ia mal tele mtanga luenga lo nga lu e felanga lo mai ia wala vale tulanga pe na il fa mai lu so valu lava numela leo lo o mau ai le au maliu ia ia pe ole il po kala me sa tiro le fa lu la sale ia le vanga le Faamisionare ia le nga lu fa tasi male official leo le official tine mu le official male mtanga luenga so fo malo loina o le tu fa mana tu tato watunu ia le fa mai ele fa pe o pa le wa ia tu ranga vo ia tu manga vo ia tato pe ia o le se fa ia pe na tu fa mana tu le ia o le ia la fa mai tonu su tato watunu tau tu na pe ia fa tuanga ia ma ti mai nga fo ina va tu em tanga luenga ia i me le fa ia tato tarifonga mai sa no fang fatele ia no se lava no fang fatele wa le fo to va ai fo ia o nga sa ma sani lava na fa ia tarifonga to mit ia le o to va lava wa al fa sola ia wa al fa sola to ia pe o le nganga lava ia o le programa ia o tau longo lava le vanga le Faamisionare fa pe fo ia mtanga venga ia pe on tawa ia fa manatu tatu wa tunu o le taua ia ina ia awane i mea noa i le tofa awane i mea noa i le tato vai ia le tulanga o le whamai o lo i lava le tonu o le whamai ia ai le ngata i lea ia o le whamasani lava o tato i puipuinga le lava tato te leo mai loa le tavilinga o le savili ma tawhenga o le au ia i fo isi whamai ia ua ali ane isi turu ia i mea noa o tato moe noa ma tato whatamala o le lava e la pata i mai le matanga wenga o le fale mai lava ia e le mawhaina e ule fale iai pe a leiso pe patui le eiso telefonga fa pe foi tele o nanga i fale o loa ma leiso kamparin pinsilisi e fa pe foi matanga wenga le malo o lo o lato tau mwhai lava ina ia tau se sia pea ia o kousi sila mai le marua mika ia o le ngia kau mwhai o levanga mafia soso ako lo ngā ton al tau mwhai lava ina ia tau sisi le vale ia malfang fulu lima wala neina le whangaina ia talifonga ina ia manino e lau whaafonga maua se talano atu ai o pui puinga lava mo le saunga le muo se o tātou o tano tā ua tele le whamanatu pe ia al tawalanga sto ino no whau le waa ia ai manatu lava nisi ia e le toi tupu ni lolo mani me whapena al whamanatu ina ia tātou ngā lue whatasi ma le matanga luenga ai mai se le whalaptonga le New York. Whamalo foi le Faamisionare. Mo le na au nanga taua ua whamaite ia ina ia moe mana tunatu ia ilo tātou. Te rou. Whamalo atu le kulisa wa fiau piula, malua, ia ma le kulisa wa fiau tonu le tātou. Te rou. Mo le tāpenanga o le uwhainga aruenga. Whamalo sunga li pule, ma inga whaia onga. Ia mai so lau mua isese e to tono le atu Samoa. Ia, whamalo fo i le tāpo i mai. Ia ana yo tato mato pensione ma lo le nof talo ma lo fai faiva manato la se fanua ia le tautua le Suluaulama va ia to tato tem fa to ngaina yo no niso tato por kalama fanga solo ai ele tununga ia ia la to la fa na tino la to so i foi so ia isi lo fa na tuina o le ia to ia lo fanga la sfana o le altina ia le fa nai
Oi le i tatou e fisa. ita to ofisa le O sa kaulanga po e mai la fangi. le famna tuina nas fana le so ia fa pe voi le uso ia kom sina vana South Ariu ia famna tuina foi na fa su fitu to sanga le so ia mai la to umala valo famna tuina la to so so I fu le so ia po so se as famna tu lava ia manu telele a to anga le to sanga u fa po so fu mo le ola ia manu ia foi ia sanga u mo le olanga ia manu ia foi ia fai o matiu te o tofi ai ele tu au nai ia nis foi lo mo fa no nga malanga mri mo le o tia ia ile nga fa ma fa no le tua Alo fa aftai. O ko le lo sila fiola sfa. Oi o ngol Facebook. oi nade a Ia, o ta wo lo ta por kalan. Ta to te fe la sa ta o ninga le oi. Ta le fitu o le Samoa talo longo afa le valu o le ili le ato pona. Ia ona poi fo le tato poi ni so po kalan fanga solo. E manu te le ina lau fa so songa. La sa ma pati usala po se ngana ula vale le fa fo bawa malu ave fale lo fina. E ta fofi. Ta o. Ya, manu te le ina lau fa so songa Samoa to fa ia saifua.